Ajawui khamataiya paobing. Lok Sabha elections li United Naga Council na NPF li kakatom ngavao haira. Naga minganinli katom khavai longnaobingna sāran sāphukalu da UNC na kathong haira. Naomeikhanwui kahapna Alfred K Arthur wui yarui chān ngazek makhamrar thura. MP ningrin leida khalei Alfred na Naga yurwui vang nganingmira jihaira. Laikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao aya clear khri ina pāmilei, paobing meisaina nganāngarumsa. Rākhara Lok Sabha elections hili United Naga Council na NPF mili katomra kaji hi ngavao haira. Parliament li Naga minganin khalei darkar sāphalunga kaji hāngda 18 Lok Sabha Second Outer Manipur Parliamentary Constituency election hili NPF na kapangkaka candidate chili Naganaobingna katomra da UNC na hānga. Lok Sabha elections hili UNC na kali nganingli khala kaji maramli UNC President NG Lorho kala General Secretary Vareyo Shatsang na shoi sāda chānphor mikashokli kahāng. Zingkum 60 kada rākahai Indo-Naga maram hi ara chuimeikap kaji level li chān ngazek khuikada settlement khuirāphalung haoki kajina. Chithāda sāda Naganaobingna ashee chara tāda semkhui kahai position hili hapkhavai akhala maleingasakki kajina da UNC na hānga. Parliament li yaruiwui khak chishotmida mashunwui vang nganingmi khavai Naganaoli MP kapangkaka hi Manipur wui Naganaobingna ningkachāngna da UNC na hāngsanga. United Naga Council wui kathān azingli Naga CSOs bing zanglaga MP election wui intending candidates bing joint meeting pamhaira. Kazip chi aja kachāng Marun tarik 27 thang kapamna. Chili intending candidates bingna undertaking khuida UNC li misanga chi. Kazip chili kazang intending candidates bing saikorana hithāda mayāngaroka kaja Naga political ningrinwui vang yanglaga Second Outer Manipur Parliamentary Constituency li Naga MP kapangkaka darkar sāda Nagawui votes mangakai khavai intending candidates wui ngachaili consensus candidate khuikharā darkar sāya. Kala Naga People's Front wui constitution eina manifesto li Indo-Naga peace process li katomda settlement thakda khuirā khavai la contiguous Naga area saikora administrative umbrella akhawui alung azingli integrate kasā hiwui ningrin ngararik chitheida party chili UNC na katoma chi. National parties katei mathāla NPF hiva Delhi wui high commands na control masāthuda Naga political aspiration eina identity wui principle li panda kazatna kaji UNC na kapisanga. Chithāda sāda tribe Hohos Council na tribe wui frontier organizations bingli ngashikta Naga civil society organization units, regional organization saikorana ichichashiwui jurisdictions li sāran sālu jihaira. Ichichashi tribe la organization na Naganaobingwui cause li commitment khalei proof sākhavai sāran sālu jihaira. Naganaobing saikorana political affiliations, personal relationship kala sectarian interest haisāda Nagawui vang phākhavai da NPF na kapangkakhui candidate chili katomra da United Naga Council na hānghaira. Rākhara Lok Sabha elections li MP nganingngaida khalei former MLA Alfred Kanngam Arthur na aya yaruili chān khangazek ranye khuikā haira. Kazip chi Ukhrul Town ngalemli khalei TK Woodland li khuikāya. Yaruili chānphor mida Indo-Naga peace talk li Alfred Kanngam Arthur na full support sāya kaji hānghaira. Awui campaign li Nagawui vang hi sāmira da mavao shoklākmana kha otsak eina sākachithei mi akhana kaji hāngda ithumwui yurli mina machipatpailākmana da former MLA china hāngsanga. Alfred na MLA election hi manganingmara da leisai kha, anaolam Rahul Gandhi na kasatmida nganinglu, Nagawui vang Congress nganingmira da tuimi kahaiwui vang khanganingna da hānga. Yur hi ngākmi phalungra, mina sāshimānra da yekup kahai chili ngasungda, yurwui vang nganingkhuimira da Alfred Kanngam na hānghaira. Alfred na pangshap kala yuikhui khavaiwui vangda mi kateiwui thāda masāmara kajila hānga. Outphun khangaveng shongva zatlaga akhava onhaira sāpai kha, yur hiwui vangda naothotla yur mashimān khavai kharit outphun phungda khaleina kaji Alfred na lungsanlāk eina hāngsanga. Alfred wui kazip chili zakmai makathei khutlai kasingbingna hapkhavai kasā shoka. Ranye akup lamshong ngashun pung 2 minute 18li ringanai pam Zingtun shongwui eina naomei blank fire kapshoka. Chili Ukhrul Police nala ngahānkāda blank fire kapa. Chitharan ranye chi kashunakha ngasamlaga chiwui thili Alfred wui ranye chi paida kupkhuiya. TK Woodland wui akhava Denison Kazingmei, Ukhrul VVD wui director na kahāng, ava political affiliation khalei mi maningmana. Kha arui arui leida khalei MLA, MP ithum mazap yangser haira. Vareshi sāda ithum Hindu li kakatom BJP li support masāpailākmana da Kazingmei na hāngsanga. Pheisā khuilaga MLA, MP kapang kahaila lei. Kala ithumwuili zatkhana BJP, NPP, NPF hi kathāthāna kahaola paiya kachi, party li vote mihaosa kachi hilang mangayimana. Nawui aman saklāk kahai vote hi mathālāk eina shichinlu da Denison na kasatsanga. Aja Alfred na MP kakha MP phungki kachi maningmana kha yurwui vang, Tangkhulwui vang, Nagawui vangna da Denison na hāngsanga. Kazip chili former ADC member Peter Kamkaru la vāzanga, kala khaung magada phangāwui eina mi shāphangā shikhana vāzanga. Meghalaya li Citizenship Amendment Act mapar khavai kala Inner Line Permit System kathakwui lungli haimi khavai long kathumna pohaira. Maram hi NPP na kathān Meghalaya Democratic Alliance, MDA sorkarli povāda Meghalaya chi Citizenship Amendment Act exempt sākhavai Centre sorkarli hāngkhami ngakao haira. Hynniewtrep Youth Council, HYC, Jaintia National Council, JNC, kala Confederation of Ri Bhoi People, CORP na Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma li memorandum misangda pheikar thakda khuikhami pohaira. HYC President Roy Kupar Sainrem na kahāng, CAA hi tribal areas li exempt sāmilala Meghalaya wui apam kaikha matailāk eina Shillong City kathāli Sixth Schedule provision maleimada immigrants tarākha leidalei. Monitoring mechanism mathāda maleila Act chiwui mangā eina immigrants bing citizenship kakhui maleikhavai yangkasang darkar sāya da Roy na hānga. Khongnai North East States matailāk eina Assam wui eina rākazang chekchinmei khavai ILP system leiphalungra kala CAA exempt sāphalungra da hāngsanga. Federation of Civil Society Organization kathānawui shimli hand grenade rāhaisangmiya da organization china makhamayā phongshok haira. Tarik 17 ngayā pung 9 shikhali FOCS President Thoidingjam Manihar wui shim Kongba Shetri Leikai, Yujikon Road, Imphal li bomb hersang khamina chi. FOCS Vice President PM Yaima Shah na otshot chili makhamayā phongshoka President Thoidingjam Manihar na crisis atamli sāmi kahai maramla hāngsanga. PM Shah na kahāng, Manihar na FOCS li thānda organization ngatateidali ngashiklaga yaruiwui vang phākhavai sāmiya. Manihar wui shimli attack kasā chi ngateihāng kahai otshot maningmana kha, hina Manipur ruichumnaobingli threat khalei chitheiya da PM Shah na hānga. Grenade attack kasā chi khiwui vang khala tharmi khavai hāngda chikathā otsak chili mamayā phalungmara da hāngsanga. Grenade attack kasā chi Jiribam District wui long shinila condemn sāhaira. Bari Buri Athouba Ningshen Lup, Jiri Development Organization, Jiri Ima Meira Paibi Apunba Lup, United Jiri Youth League, Jiri Apunba Khuna Chaokhat Lup kala katana khokkha sāda makhamayā phongshok haira. Khayonabingli authority na matukkhui akha long china agitation haophok haora da hāngmathin haira. Manipur li zakshilāk kahai fu kazat rabies eina mi kathi mashing mati kahaira. Rabies victim khamate chi RIMS li ngahālaga achahon hapta mawon sāhaowa. Mipā chili ana khanganao funa khamakeina chi. Tharao tarik 25 thang makeilaga mipā chi achahon tarik 13 thang thikahaina. Ithumna theipai virus akuna shokkhangazak fu kazat rabies li zakshimeithui kachili zanga. Rabies kasāhai akha paksāda kaphā mangahākhui kapai maleimana. Rabies kasāhai akha paksāda kaphā ngahākhui kapai maleimana. Kasāhai akha ngahākhui khavai ari maleithuda rabies hi 100% fatal sāya da hānga. Kha fu chili la mili mazarunglakha kazāt chiwui eina ngākkhavai vaccine ari leida, ari chi atam chāda kapkhamina phāmeikap kachi ngasai. RIMS isolation ward staff wui athishurda rabies encephalitis patient kankakhui akhala maleimana. Electoral bond wui details saikora theikhavai Supreme Court na State Bank of India, SBI li chizukhami shokhaira. Achahon thang SBI na electoral bond data mikashokli data kaikha chithei, kaikha machitheida mapailākla mishok haowa. IISC na chizumi kahai athishurda electoral bond wui detail, bond khalo kala redeem kasāwui tarik, bond khipāna lokhui, khipāna samphang, khi denomination eina mishok, kala chili kazang alphanumeric numbers eina serial bonds detail saikora SBI na ajawui tarik 21 makāranglakha miphalungra jihaira. Chieina ngasoda SBI wuili khalei detail saikora chithei kahai khangathum maleiluimana da tui khami SBI Chairman Dinesh Kumar Kharana affidavit file sāphalungra da SC na tāhaira. Details poda khalei hi April 12, 2019 to February 15, 2024 eina tangdawui disclose sākhavai hāngda khaleina. Electoral bond wui detail phongmi kahai athishurda political parties bingli pheisā donate kasā corporate companies bingwui ngachaili ED, CBI kathāna lupā makathar case li raid sāhai kasāla zanga. Law enforcement agency na vāzang kahai thili masangla lupā hiyāyāwui bond donate kasāla zanga. Companies kaikhava athumwui leisakli katong maleilala profit hi hanmeikharda donation khamila zangdalei. Chithāda sāda kachikathā companies na akhamashung ot sākahai, mapheishokmi khavai pangshap pamli kapambingna lupā extortion leihaoka kachi khangahān leingarok haira. Electoral bond scheme hiwui eina political parties ngateiteidana lupā samphanga, BJP, Congress, AIADMK, Shiv Sena, TDP hikathā thā zangda party bing electoral bonds redeem sāhaira. Kha lupā samphang ngasengsenglala scheme chiwui eina BJP na chungmeithuida katong samphanga. Electoral bonds wui eina lupā 6,566 crore hi BJP li khavāna, Congress na 1,123 crore kala Trinamool Congress 1,092 crore hi samphanga chi. SBI na details saikora ngararik maphongmithuda companies khipāshina lupā kayākha khi party li khamilāk khala kala kachikathā company wui phākhavai sorkar kathānabingna policy semkhami ngachei khami hikathā hi maleili khala kachi hi matheichaoranga. Manipurli election mapung phāda sākhavai chingri kahai kala stability khalei darkar sāya kachi hāngda chingri kahai makhuira kha CPI na Manipur Lok Sabha election hili sharuk kakhui machukluishitra jidalei. CPI candidate L Sonding Kumar na IFP li kahāng, state hili peace restore masāakha party china election li kazang machukluishitra. Communist ideology kashura L Sonding Kumar na kahāng, CPI wui ningrinla alliance partners Congress li ngasunda ngalei hili mashun khuira khavai kala kachot kachāng tangmi khavai BJP li yuikhui phalungra kaji hi hānga. CPI na National Level India Alliance lila zang kala state level wui political parties tharā alliance lila zangpapama. Chithāda ajawui election hili inner MP seat wui vang Congress li ngatāki kaji hi friendly contest ngasāra kala outer MP wui vang Congress candidate li full support mira da Sonding Kumar na hānga. Manipur wui territorial integrity khangak hila CPI wui khamatai concern ngasāya. Chieina ngasoda Meitei ST list li kazang NRG base year 1951 eina implement kasā kala illegal immigration khangarar kala lansinrin mathā khangasak hibing hi CPI wui ningrinli zanga da Sonding Kumar na hāngsanga. Ludhiana li ngahānkahai 15th Mister India 2024 Senior Men's and Women's Bodybuilding National Championship li Manipur wui team maikhayā samphanghaira. Ngahān chi Ludhiana, Punjab li makhokmida ajawan tarik 16 thang haophoklaga 17 thang kupsanga. Manipur team na gold medal khani, silver akha, bronze akha da yuihaira. Ngahān chili units 32wui eina 390 athletes vāzanga. Kala chi Railways Services Revenue Board wui einala categories ngatateidali ngahān ngaroka. Manipur team chi Sanathoi Singh na team manager sāda thanvai, RK Sani Sana Singh na coach sāya, N Randan Singh President AMBA, Organizing Secretary IBBF na Manipur wui overall in charge khuimiya. Result athishurda Manipur wui eina khayui samkaphangbing chi Nida Singh Laishram na 60 kg men's bodybuilding wuili silver, Thokchom Sanjida na 55 kg women's bodybuilding wui bronze medal, Engudam Kavita Chanu na 55 plus kg wui gold medal samphanga. Maradona Shedrimayum na 90 kg men's bodybuilding wuili gold samphang kala champion of champion wui runner up ngasāya. Ngahān chiwui team championship first runner up men's Manipur na tāhaira. Team championship women's Manipur na yuihaira. Khangareonaobing chili aya AMBA na Imphal International Airport li ngarok khuihaira. Manipur team na maikhayā samkaphang hi players kala shimkhurbingwui mangā eina nada AMBA na ringkaphā phongshoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. Lok Sabha elections li United Naga Council na NPF li kakatom ngavaohaira. Naga minganinli katom khavai longnaobingna sāran sāphukalu da UNC na kathong haira. Naomeikhanwui kahapna Alfred K Arthur wui yarui chān ngazek makhamrarthura. MP ningrin leida khalei Alfred na Naga yurwui vang nganingmira jihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā zimiksho sāserranu.